Abana mwongeye kwirirwa uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? Ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. Umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. Ubwo bari bashyizemo iki? Wishi bashyizemo urusenda rwinshi. Uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Uri Ikiganiro ITETERO ku televiziyo Rwanda. La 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 la. Iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina tunezerewe. Kubita umupira mucengacenge, saye no mabigibigi mabega. Iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina tunezerewe. La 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 tugakina tunezerewe. Abana mwongeye kwirirwa uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? Ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. Umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. Ubwo bari bashyizemo iki? Wishi bashyizemo urusenda rwinshi. Uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Menya. Abana nshuti zanjye mwiriwe. Uyu munsi tugiye kwiga umubare 3. Ngo tugiye kwiga umubare kangahe? 3. Mureke nandike umubare 3. Noneho mureke nshushanye agasimba muzi mwese. Mwambwira aka gasimba ni akahe? N'akanyugunyugu. Nimwumva ukuntu mwabikoze? Muri abanyabwenge cyane. Mwashobora kubona se umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? Murebe neza, ndabizi murabikora. Jewe. Ngambwira. Nge ndimo ndakibona. Si umubare 3 se? Aha! Wabikoze. Ni umubare 3 wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu. Mureke twandike umubare wacu 3 nanone. Igice cy'uruziga n'ikindi gice cy'uruziga. Igice cy'uruziga n'ikindi gice cy'uruziga. Igice cy'uruziga n'ikindi gice cy'uruziga. Mwabibonye? Yego. Noneho mureke dushushanye ikinyugunyugu cyacu tugishyiramo amabara. Nimuzi ukuntu kigira amabara meza? Yego. Mbega akanyugunyugu keza. Yo ni keza shawo. Yo. Abana, noneho mureke tubarire hamwe ibinyugunyugu dufite. Ngaho dutangire. Ikinyugunyugu
ngani mubwire ikinyugunyugu cyacu gikubita amababa. Kubita amababa kinyugunyugu we. Kwita amababa. Kwita amababa. Kubita amababa kinyugunyugu we. Kwita amababa. Kwita amababa. Guruka, guruka. Guruka, guruka. Nibyo koko ikinyugunyugu kiraguruka mwabimenye. Uyu munsi twe turimo twiriga umubare 3. Mwabonye ko wishe muri iki kinyugunyugu cyacu. Uwundi mubare tuzawiga ubutaha. Murabeho. Menya, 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 menya. Abana mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga 2. Murimo murabona imbata zingahe? 2. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyuho. ubwo bari bashyizemo iki rwinshi bashyizemo urusenda rwinshi Uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Mwana we naramubonye ndamutangarira, yarandebye ndamunamira, ansekeye ndamuterura ndamudabagiza. Mwana we nasanze ari umuntu wo gukorera, ari umuntu wo kubahwa. Mwana we nasanze koko ari umutware, boza ibirenge bagasiga amavuta, bagasokoza umusatsi. Mwana we nasanze koko ari umutware, boza ibirenge bagasiga amavuta, bagasokoza umusatsi. Nasanze umwana ari umwami, ufite umutima wera, umwami uhakagahakwa, umwami ufite ubuntu urakeye, ariko yashavuzwa inkuba zigakubita imiragaro, amazi ibiyaga bikibirindura. Umwana ni umutware, umwana ni umutware, umwana ni umutware. Mutega amatwi amaso n'umutima,
abana mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? gatatu. umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyuho. ubwo bari bashyizemo iki rwinshi bashyizemo urusenda rwinshi. uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? agatambaro k'umwana w'Imana karihe? ngako karahise gacanye amatara. uwo ngashyiraho situmubwire. uwo ngashyiraho nitumubwire. uwo ngashyiraho nitumubwire. uwo ngashyiraho nitumubwire. agatambaro k'umwana w'Imana karihe? ngako karahise gacanye amatara. uwo ngashyiraho nitumubwire. muzazindukira ntibazindukire umugani. mbacira umugani. iyo David ni mujya mu bandi bana. ntabwo nabacira umugani ku manywa sibyo? umugani bawuca nijoro, ku manywa mwahinduka imiserebanya sibyo? ahubwo ndaje ngirene baganirize. mukumye mukine ndaje. agatambaro k'umwana w'Imana karihe? ngako karahise gacanye amatara. uwo ngashyiraho nitumubwire. uwo ngashyiraho nitumubwire. ninde watsinze? aragafashe. aragafashe. ngaho nimwegere hano, mwegere kugira haruguru gato mwana. agatambaro k'umwana w'Imana. mwegere aho ngwino mbacira umugani sibyo? nako mbaganiriza umugani. nababwiye ko mwaba iki mwahinduka imiserebanya. mwicare neza. oya mwibyigana, abakuru mwigira inyuma, abatoya bazi imbere. mwigere inyuma. umwari ndi none nawe egera mwicare neza. rebe icara neza. nawe icara. icara. Royikaye yicaye. mwiriwe se? yego. ntabwo rero nabacira umugani ku manywa. nabwiye ko mwahinduka iki imiserebanya. ndaza kubacira umugani nimugoroba sibyo? uyu munsi ngiye kubaganirira sibyo se? nuko rero ubwo mwarimu yari arimo yigisha. mwarimu agira ate? yigisha. arababwira ati isomo ry'uyu munsi turiga amasano. iki? amasano. icyo abantu bapfana. icyo abantu bapfana. nuko abarabajije ati nimumbwire niko Beri, mama wa mama wawe aba ari iki cyawe? Berize ati aba ari nyoko. ati niko se Beri, ninde wakubwiye ibyo bintu? Berize ati nabyumvanye abandi bana ariko babivuga. mwarimu aramubwira ati nta kibazo, turaza kukwigisha ubimenye. agerageza kureba niba abandi baba babizi. abajije Kararisa ati bamwita ngo iki? ati bamwita nyogokuru wanjye. abandi bati ni kaka, abandi bati ni nyogokuru, ariko ubundi bamwita iki? nyogokuru. mama wa mama wawe abari nyogokuru. abaza Berize ati Berize wabyumvishe ko mama wa mama wawe abari nyogokuru wawe? Berize ati yego. ati noneho nagira ngo mumbwire mama wa nyogokuru wawe aba ari iki cyawe? Berize ahita azamura urutoki yihuse. mwarimu nawe aba yamubonye. ati ngaho tubwire. ati ubwo ni nyokuru. abandi bana baramuseka nk'uku namwe murimo guseka. Berize akaba yararizwaga n'ubusa. aba araturitse aragize ate? araturitse ararize. mwarimu abibonye acecekesha abandi bana ngo bareke kumuseka sibyo? nuko ahamagara Berize aza imbere ye.
uri kumubwira ngo iki? Nuko Beriza aza imbere ari gukinisha, mwarimu aramufata ati cecekere n'abariya bagusetse buriya ntabyo bazi, si byose? Aramuhoza Beriza arahora, aramubwira ati byihore tuzabikwigisha ubimenye, ibindi ujye ubibaza abakuru bawe cyangwa abo muturanye, si byose? Ariko ubundi reka namwe mbabaze, harya navuze ko mama wawe aba ari iki cyawe? Mama wawe aba ari iki cyawe? Yego, aba ari nyogokuru wawe. Hanyuma se mama wa nyogokuru wawe aba ari iki cyawe? aba ari mama wasenzi wawe, aba ari mama wacu. Mama wanyu? Yego, nyokorume. Mama wa nyogokuru wawe? Yego, aba ari nyogokuruza wawe. Aba ari iki? Nyogokuruza wawe. Nyogokuruza wawe. Aha, kuzi ko muri abahanga, none se musaza wa mama wawe aba ari iki cyawe? Musaza wa mama wawe, musaza wa mama wawe. Yego, Mama wacu. Musaza. Yego, aba ari iki? Aba ari muyomba. Mwese se ni muyomba niko mumwita? Aba ari iki cyawe? Nyogokuru wawe. Musaza wa mama wawe. Sogokuru wawe. Musaza wa mama wawe. Musaza, yego, aba ari iki cyawe? Musaza wa mama. Musaza wa mama wawe aba ari iki cyawe? Aba ari nyokorume. Aba ari Nyokorume. wowe baba ari wowe babajije, akaba ari marume wawe. Nyokorume cyangwa marume wawe. Mwabifashe? Yego. Hanyuma se murumuna wa mama wawe waba ari iki cyawe? Tantine wawe. Tantine? Aba ari iki cyawe? Tonto wawe. Tonto. Tantine wawe. Tantine? Yego. Aba ari mama wacu. Aba ari mama wacu. Mama wanyu. Aba ari mama wacu. Ubwo twize bande? Mama wa mama wawe ari nyogokuru wawe. Musaza wa mama wawe aba ari iki? Nyokorume cyangwa marume wawe. Naho murumuna cyangwa mukuru wa mama wawe aba ari iki? Mama wanyu. Mwabifashe? Aha, iryo ni ryo somo ry'uyu munsi. Ubutaha tuziga ku masano ashingiye kuri papa wawe. Mugende mubaza ababyeyi amasano ashingiye kuri papa wawe. Kuri papa wawe. Murakoze rero, ubwo murakomeza mukine, nanjye ngiye mu kazi mu rugo, si byo se? Wabyumvishe rebe? Abana mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? Ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. Umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. Ubwo bari bashyizemo iki? Wishi, bashyizemo urusenda rwinshi. Uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? La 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 la. Iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye, tugakina iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye, tugakina tunezerewe. Kubita umupira mucengacenge, saye no, mabigibigi mabega,
tugakina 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 iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina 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 tunezerewe la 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 tugakina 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 tunezerewe. Abana mwongeye kwirirwa uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? Ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. ubwo bari bashyizemo iki? Rwinshi bashyizemo urusenda rwinshi. Uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Ubongo is a Swahili word and the meaning of it is brain. You use it to find solutions to whatever life throws your way. If you're in a tough situation, don't give up, don't you complain. It's okay, you'll find a way, just use your brain. To me, Ubongo, just use your Ubongo. Ubongo kids, Ubongo kids, Ubongo kids, Ubongo kids. To me, Ubongo, just use your Ubongo. Ubongo kids, Ubongo kids, Ubongo kids, Ubongo kids. None niki twigisha Gakende uyu munsi? Ibyerekeye guteranya, gukuramo no guteka ipirawu. Ariko shawo byari bikaze guteka ipirawu, urabyibuka? Kibe uriya si Gakende? Ubanza ari we. None se yambaye ikote bitebye? Kibena kiducu ese mwamfasha? Aha Gakende uracyari uyu munsi bitebye iri koti? Araberewe sha. Nafashe umwanzuro ngomba guhindura ubuzima nkaba umugabo w'icyerekezo. Narushye ibyo kugurana imyaka. Ubu natangiye ubucuruzi nkorera amafaranga nyayo. Nkaganga ipirawu buri munsi we. Ni byiza Gakende. Yo, ndorera kandi imodoka iruzi. Nta kibazo Gakende, turagutwaza imbuto zisigara. Murakoze cyane. Yego Kibena, tugomba kwihuta. Nimba tugomba kugeza izi mbuto ku isoko. Byose ni byiza. Tuzakora cyane, tuzabigeraho. Bite? Kuwa makini. Ibyo bivuze itonde. Warunyicishije inanasi. Mutubabarire. Uziga gutwara imbuto zawe neza, mukobwa. N'ibiki biri ku bantu bitebye uyu mwana? Uyu mukobwa agomba kwiga gutwara imbuto ze mu buryo nyabwo. Imbuto nini hasi, intoya hejuru. Urakoze kuza mama Ndege. Arimo aravuga ibiki? Imigabane ibyo bivuze iki? Bivuze gukora ibintu mu buryo mu nzira nyazo. Ntabwo mwigeze mwiga imigabane isanzwe?
akubajije ikibazo uburyo bwawe ni ubuhe ngaho nimusubize mwa bakobwa mwe ariko ntituzi icyo umugabane bivuze. oma ni umugabane aho ikibara aba ari gitoya kucyita umugabane usanzwe ni umugabane ikibara kirutwa n'icyita rusange. yego nibyo ni umugabane ikibara kirutwa n'icyita rusange. ni byiza kugira ibintu binini mu ndiba. ngaho Kiducu twereke uko wari watwaye imbuto zawe mbere. nta kibazo uko inanasi imeze ni uko washatse kuringaniza ibinini biri hejuru ku buremere bw'imbuto ziri hasi. no mu migabane bibaho ariko si byiza. iyo migabane y'ikibara kinini yitwa imigabane isumba aho ikibara kiba ari kinini kuruta icyita rusange. nka 5 bya kabiri ni umugabane uremereye nk'inanasi nini ku myembe mito. niyo mpamvu tuyita imigabane itaboneye. yego Gakeri we uri mukuri. noneho reka turebe uko Kibena yatwaye imbuto ze. yashyize imbuto nini hasi intoya hejuru. uyu ni umugabane usanzwe. urugero 2/5. uyu ni umugabane usanzwe umubare wo hejuru cyangwa ikibara ari mutoya ku cyita rusange. reba imbuto zanjye ziratunganyije, izawe ntizitunganyije. ngaho nawe panga imbuto zawe neza Kiducu, hanyuma tugende tudakereza Gakende. noneho mwabikoze mwa bakobwa mwe mugende neza rero. murabeho. ngenda atwara 2 wowe utwara 1. icyo Kibena ngomba gutwara 2. oya ndazitwarira mpereza. none duhamagare Gakende azitwarire. Gakende niko Gakende. reba ibyo ukoze Kiducu, reba umenye wotameloni yari isigaye. bite byaka kavuyo hano niba iki biri kubera hano. uyu mwanda ni uw'iki? Kibena yihaye gutwara wotameloni avuga ngo aratwara 2 ngo afite imbaraga. Kiducu n'ishyari rye yanyambaye wotameloni yikubita hasi icikamo ibice 2. noneho ubwo mwagisatuye mushobora gutwara ibice bingana. utwara igice nawe igice biba bingana. Kibena aratwara 1 n'igice, Kiducu nawe atware 1 n'igice, kubera ko 3 ugabanyije 2 ni 1 n'igice. nta mpamvu yo kurwana mwa bakobwa mwe. ubu noneho tugiye gukoresha imigabane ihetse. ihetse gute? bivuze imibare ivanze. ubona imibare ihetse iyo ushyize hamwe imibare yuzuye hamwe n'imibare y'imigabane. nk'uko wavanze wotameloni yose n'indi y'igisate. murabyumva mwa bakobwa mwe. ngaho mugende rero kandi sinshaka kongera kumva ibitekerezo byanyu mwembi. Gakeri nanjye turabaherekeza. noneho turarangije, imbaraga zadushiranye. murakoze cyane. urakoze Gakende. urakoze. twese uraduha 5. bivuze ko ndi butware 5 bya 10 na Gakeri nawe aratwara 5 bya 10.
ubwo twe ni ingingo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ubwo nituvunamo 2 wafata ingingo 4 mu 8. ubwo nanjye nuko. uretse kubera iki uri umwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Twakoze umurimo ukomeye wo gutwara izi mbuto zose, none batwaye imbuto nyinshi kuturusha. Ntabwo ari byo pe. Niki utari kumva? Giticu, koresha ubwonko bwawe. Reba igisheke cyawe ni 1/2, nanjye ni 1/2. Ni cye kinini. umva ni bimwe. Ibyo byose birangana. ngo iki? Reba hano, nyumva. Izi ngeri z'igisheke zose zirareshya. Igisheke cyanyu gifite ingingo 8. buri umwe wese yatwaye 4. ibyo ni 4/8. ubyoroheje ni 4 by'umunani. turabona iki? ni 1/2. Ibyo ni byo. 4 by'umunani ni nka 1/2. Ubikoze neza Kibena. ngaho reba ingero z'ibisheke byacu. mbonye 5 bya 10 na Gakeri abonye 5 bya 10. urabibona? kubera ko ingero zareshyaga ariko zirutana ingingo. 4 by'umunani ni nka 5 bya 10 kuko byose ari 1/2. Hanyuma tubyita imigabane ingana. 2 bya 4, 3 bya 6, 4 by'umunani, 5 bya 10. byose ni 1 kwingana na 1/2. 2 bya 4, 3 bya 6, 4 by'umunani, 5 bya 10. byose ni 1 kwingana na 1/2. Gakeri we, basubiremo nawe bumva uko ubivuga. 2 bya 4, 3 bya 6, 4 by'umunani, 5 bya 10. byose bivuze 1/2. turagiye rero. Murabeho. ndashaka ironji. amafaranga ari he? icunga rimwe irigana n'amafaranga 200 y'u Rwanda. ko mfite 50 gusa, nimumfashe rwose. ubu ni ubucuruzi, ntabwo byakunda. Baraka, ngwino hano. nabonye igitekerezo cyagufasha. urashaka ironji kandi ufite amafaranga 50 gusa, sibyo? Yego. kandi ironji rimwe riri kugura amafaranga 200. kandi amafaranga ufite yavamo 1/4. kubera 50 ari 1/4 cya 200. Murakoze. Kibeda, niba icyo unkoreye urimo urayangiriza imbuto. nagurishije 1/4 cy'icunga. urabona ko usigaranye 3 bya 4. ngo iki? nagurishije 1/4 ku mafaranga 50. hakaba hasigaye 3 bya 4. nubigurisha urabona 150. 50 wongera 150 ni 200. ziko nasuzagayo abantu benshi badafite amafaranga yuzuye. muze mugure amaronji ya 200. 1/4 kuri 50. 1/2 ku 100. turagurisha vuba vuba, muze amacunga atari yashira. turagurisha vuba vuba, muze amacunga atari yashira. Yego! uyu munsi ndarya ikirundo cy'ipirawu. Iki ni igihe cyo gutanga imisoro. Iki ni igihe cyo gutanga imisoro. Iki ni igihe cyo gutanga imisoro. Iki ni igihe cyo gutanga imisoro.
kugira ngo ubucuruzi bwawe bugende neza ugomba gutanga imisoro neza. Jya wibuka cyangwa wicuze, jya wibuka cyangwa wicuze, jya wibuka cyangwa wicuze, jya wibuka cyangwa wicuze. Bw'abantu usanzwe ikibara ni gito, bw'abantu usanzwe ikibara ni gito, kiruta rusange ni kinini. Ongera urebe twabonye iki, ongera urebe twabonye iki. muze munyumve imigabane aba ari ibice by'ibintu bishyitse. Juniyazi umugabane we twagiye murebe iyi myembe uko iri ku murongo muyibare yose umwe kuri umwe. 3 muri myembe 9 yanjye, 3 mu 9, 3 by'icyenda. Imibare n'ururimi ntabwo ikomeye rwose. Iyo tuvuze umugabane tuba tuvuze igice. niba ushaka kimwe cya kabiri ni rimwe hejuru ya kabiri bikaba bingana na 2 bya kane. Ibintu bingana naho biba bitaniye. Iyo uvuze kimwe cya kabiri ni nko kuvuga itsinda ry'ibintu bibiri ariko ugafatamo kimwe muri byo. Fata kimwe ugishyire hano, ufata n'ikindi ugishyire hariya, ufata n'ikindi ugishyire hariya. Ubu 2 bya kane ni nko kuvuga itsinda ry'ibintu 4 ukabigabanyamo 2 ugashyira 2 aha ibindi 2 hariya. Noneho urabibona mu itsinda rya 2 twabigabanyijemo 2. Aha twavuga kimwe cya kabiri bingana na 2 bya kane kuko kimwe ari icya kabiri cya kabiri na 2 ni icya kabiri cya kane. Yego abana bagiye kumenya imibare yawe. Jya wibuka cyangwa wicuze, jya wibuka cyangwa wicuze, jya wibuka cyangwa wicuze. Bw'abantu usanzwe ikibara ni gito, kiruta rusange ni kinini. Mathematics, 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 hey, yeah, yeah. Mathematics, how I love it. Mathematics, hey, yeah, yeah. Sing about the magic of mathematics. Mathematics, hey, yeah, yeah. Making number magic with mathematics. Mathematics, hey, yeah, yeah. Sing about the magic of mathematics. Mathematics, hey, yeah, yeah. What is mathematics? Mental acrobatics every day, all the time. Just use your mind. You use math when you measure width and length, solving problems using mental strength. Use number operations like multiplication. The number you'll find is like magic from your mind. Math is a part of everyday life. Just add, subtract, divide, and multiply. Can you solve the problem? Did you get the answer? Just use your brain and you can do it, sir. Now, don't you rush it. Just take it slow. You must be careful. Don't you know? You use math for all things in life. When you eat ugali, you count your bites. In a parade, count the steps you take. Just listen when I rap. I'm using math. Calculate the distance when you drive your car, so you will know if you've gone far. Here's something else for you to count. Can you count the teeth in my mouth? We can measure width, length, and depth, and represent with X, Y, and Z. Math is used for everything. Just do the numbers in your head. Now try to add up all the spots on my neck. How many do you see? And I even use math to get leaves off the tree. Mathematics, You understand now, eh? mathematics, mathematics, hey, yeah, yeah. Okay. Mathematics, how I love it. Mathematics, hey, yeah, yeah. Sing about the magic of mathematics. Mathematics, hey, yeah, yeah. Making number magic with mathematics. Mathematics, hey, yeah, yeah. Sing about the magic of mathematics. Mathematics, hey, yeah, yeah.
abana mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. ubwo bari bashyizemo iki? rwinshi, bashyizemo urusenda rwinshi. uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani?